ГӀайиб гьечӀого, гӀилла гьечӀого хьандун, жинда гьабураб зулму гьечӀого хьандун ватиялъ, хьандарасдаго рещтӀин тӀалаб гьабулила гъолъ. Гъодинаб жо буго, хьандараб жо лъикӀаб жо гьечӀо, амма къабуллъизеги бегьула. Бищун къабулаб дугӀа. Цинги радакь рахъун гьараро абула, хадуб къабулаб дугӀа, кагъта хадуб гьараро абула, хадуб къабулаб дугӀа, эбел-инсул лъималазе гьараро абула. Эбел-эмен хьандезе бегьуларо. Къабулаб сагӀат дандчӀвазе бегьула бокьаралъун буго жо. Цинги гъолъе мунагь бугоха. Хьамараб жо я къабуллъи, я къабуллъиларо. Хьандей, гьеб эбел-инсуе хьандулев чиясе мунагь буго гьеб. ЛъикӀаб гьечӀо хьандей. Цоги буго. Рузманалъул дила кӀиябго ракагӀатги лъугӀун ахирисеб аттахӀиятуялда хадув гъунани, паризаяб ункъо ракагӀаталъул къалъул каклъун тӀубазабизе кколин абула. ТӀубазабизе кколищ гьеб хадубги къалъул какалъул парз балеб бугонани? Къалъул как балеб бугонани, къалъул как яги бала, яги баларо, йиго рузманалъул правила буго, гъоб рузман рузманлъун ккезе бегьулелъул, рузманлъун букӀинеги бегьулелъул. Гьагъав чи дов рузманалъул букӀине кколеб кӀиабилеб ракагӀаталъул рукугӀалде накабаде къулияде успевать гьавичӀонани, гьев чияс ункъабго ракагӀат къалъул каклъун тӀубазабизе ккола гъоб. Гъос ниятги батӀа хисизе кколаро щибго жо, просто рузманилан бухьуна гъос гъоб. Цинги имамас салам кьун хадуб ункъо ракагӀаталъул каклъун тӀубазабизе ккола. Гьеб шаргӀалъул правила буго, хӀукму гьеб буго гьелъул. Хадуб къалъул как балеги баларо, яги гъоз балеги дуца баларо. Ну, хӀакъикъаталда гьадинго хал гьабунани, хадуб къалъул как балеб бугеб мехалъ гъодин гьабизеги ккеларо гъоб. Гьабизе ккечӀого гъоб хӀукму, рузманалъул хӀукму гъоб бутлъаро, рузманалъул хӀукму гъос тезе ккеларо. КӀиабилеб ракагӀаталъул накабаде къулизе щвечӀев чияс рузманлъун бухьананиги къалъул каклъун тӀубазабизе ккола. Хадуб гьабулеб жо хадуб гьабила, гьеб гьедин гьабизе ккола. Цоги марфугӀаб хӀадис, кинаб хӀадисалдайила абулеб? ХӀадисалъул правила, мусталахӀул хӀадис цӀаларас гьикъизе ккелаха. Гьанже марфугӀаб хӀадисилан абун хӀадисал руго, 10 гуребги, 20 гуребги, чанго батӀияб буго хӀадисазул. МарфугӀаб хӀадис абулелъун жо ккола аварагасде борхараб. Гъоб хӀадис бицара ГӀалица бицана, ГӀумарица бицана, цинги ГӀаишатица бицана, аварагасдасан бицана абун. Аварагасде щвезегӀан гъоб линиялда гьоркьоб хутӀичӀого борхараб хӀадисалда. Цинги гьоркьоб чагӀи хутӀараб букӀуна, цинги мурсалаб абун букӀуна, цоги букӀуна, цоги букӀуна, цоги рукӀуна. Гьанже рогьалил какде вачӀинеги вачӀунаревха, цогидал каказдеги къанагӀат гурого щоларев, гӀолохъанав дибирасда шаргӀалъ щивилан абулев? Гьанже абищун дибирцин дибирзаби руго гьал. ШаргӀалъ щив абила гъосда дибир? Гьанже какде вачӀун 25 как батӀаго дибирас базе щолареб бокьун вачӀинчӀинани гъосул гӀайиб буго. Бокьананиги вачӀине щолареги вукӀине бегьула чи. 25 как ахӀизе будунаса тӀадаб буго, жинца ахӀулев гьечӀони ахӀулев лъезеги гъо будунасул хӀалтӀи буго гъоб. Я жинца ахӀизе ккола гъос, я ахӀулев лъезе ккола гъос гӀужда. Гьав имамасги дибирас 25 как я жинцаго базе ккола, яги балев чи лъезе ккола. ЖамагӀаталъе чи гьечӀого мажгит бегьуларо. Гьанже гьав чи какде 25 какде щвечӀониги, гьасул хвел букъулеб букӀине бегьула, къулгьу абизе ине бегьула, цинги бикъа-рахъамараб жоялда хадуб хӀукму къотӀулев вукӀине бегьула, цинги ригьналъе ахӀун вукӀине бегьула, мавлидалъе ахӀун вукӀине бегьула, цоги маслихӀаталде ахӀун вукӀине бегьула, данделъиялде, сапаралде цоги ахӀун вукӀине бегьула, чан жоха букӀунареб. Ну, гьав дибирас гьеб 25 какалъе я жинцаго, яги жиндир жив гьечӀеб мехалъ, жамагӀаталде рачӀарал чагӀазда имам гьечӀолъи лъазе гьукъун, как балев чи лъезе ккола гьас. Гьас низам гьабизе ккола, гӀадлу гьабизе ккола, тадбир гьабизе ккола дибирас. Будунасеги как ахӀулев, как балев имамлъиялъеги, мажгиталде вачӀаралъун бугеб цоги щиб батани мажлис, мажгиталда букӀунеб мажлис. Гьезе тадбир дибирас гьабизе ккола. Гьабулев чи вугьун вукӀине ккола дибир. Цоги, цо гӀурусалъги бугони: «Можно ли назвать имамом, если он просит, жамагӀата, чтобы его не сняли с этой должности. Гьанже дибирлъун вахъунгил абураб жо жамагӀаталда гьаризе кӀудеб жо буго, бокьани гуро, хӀалбихье вахъизел абунани гьев вуго квешав чи. Дун нужер дибирлъиялдаса вахъугил абу гьарра жо кӀудеб жо гуро гьеб. Бокьани вахъила гъол, бокьани вахъинчӀо тела, дозул иш буго гьаб. Имамлъун къурамат гьечӀони вахъеха. Цинги гьанже гьедин чӀоларелъул имамзаби. Имамзабаз абула, нужер бокьани-бокьин дун имамлъун вукӀине вуго, кӀолетан вахъила абун. Гьедин абулев квешав имам вуго, гъодин гьарулев лъикӀав вуго. Цинги гьаризе кколеб жоги гуреха, дибирлъи хӀакъикъаталда дибирлъи буго бокьичӀого гьабизе кколеб жо. РахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, Сабула къадияс мактубатазда хъвалеб буго, жив дила жамагӀаталъ течӀого гьарун, цо лъагӀалица жинца дибирлъи гьабунила, гьебги кигӀан бокьичӀогойилаха, гъов жамагӀаталъул гьари нахъ чӀвазе кӀвечӀого адаб гьабун гьабунила жинца цо лъагӀалица. Амма жинца гьеб дибирлъи гьабураб лъагӀел дир гӀумруялда гъорлъе малъуларила гьеб. Цинги гъов ответственный хӀалтӀи буго, жаваб кьезе ккола нилъ гьадинго цинги кьуркьуралда. Цинги кӀанцӀулел, рортулел рукӀуна дибирлъиги ккун. Цинги гъолъул жаваб букӀине кколаха, бичӀчӀулев чиясда, лъалев чиясда гъолъул ответственность лъала, лъаларесда лъачӀого букӀуна. Цинги, амма лъица гьабуги гьабичӀо гӀолеб жоги дибирлъи гуро. Дибирасдаги передирас гьаризе кколаро. Цинги издеваться гьаризеги кколаро. Гъоги жамагӀатал цо иш тӀаде босаралъун вугев чи вуго. БакӀалда рекъара, ресалда рекъара, жиндирго макъамалда рекъара жо гьабулелъун вугев жо. Цо жамагӀат маслихӀаталда цо пасалъи гьечӀого инаб бугонани, гьеб жо гӀун рукӀинчӀого рес букӀунаро. Цоги чӀагояв чиясдаса гӀумра гьабунани, дов чӀагоясда хӀеж тӀалъулищ? ТӀалъуларо, гӀумралда бараб жо гьечӀо хӀежалъулха. ГӀумра гьабуна абун, гӀумра гьабиялдалъун гуро хӀеж тӀалъулеб. Ну, просто гӀумра гьаби, добго хӀеж гьабулеб бакӀлъидал доб, гьаниса расходалги гьарун, цинги ресги рекъон, нухулахъалъ хӀалги кӀун, хӀежалде араб мехалъ, гъоб хӀежалъул заманаялъ инчӀого, гӀумраялъул заманалъги ун, гӀумраги гьабун нахъвуссарав чи, хӀеж гьабизе кколелъун рикӀкӀуна гъов. Щай, хӀеж гьабизе кӀолеб букӀун бугури асда, хӀежалъул заманалъ щайила гьав инчӀев гъобго расходалги гьарун, гъобго сапарги гьабун, хӀеж щвезе букӀине. Цинги хӀежалъул гуреб заманалъ довеги ун, бакъвараб гӀумраги гьабун нахъвуссун вачӀарав чи, нахъа хадув кида къад вукӀунги гьас хӀеж гьабизе ккеларищ, хӀеж гьабизе кӀолев чилъун лъугьиндал гьав? Расходал рукӀун ругелъул гьасул хӀеж гьабизе гӀурал. Кида къад гьабунги гьас хӀеж гьабизе ккезе буго, хӀеж гьабизе кӀолелъун лъугьуна гьав абураб магӀна кьола гъолъ. Йиго хӀежалде ине кӀварав цойгияс, рокъовго вугев цо пуланасасан гӀумра гьабунил абун, гьагъав рокъов вукӀарасаса хӀеж тӀалъулеб жо гуро гъоб. ТӀалъуларо гъосда. ХӀеж гьабизе кӀолелъунги вукӀунаро гъо, дос бокьун чӀобого гӀумра гьабунил абун, асда хӀеж щай тӀалъилеб? ТӀалъуларо. Цоги суал. Цо пуланав чияс дихъе кьунани гӀарац мажгиталъе кьеян. Доб гӀарац кьурав чи разилъанани, гьагъабго гӀарац бащдаб цойгидаб мажгиталъе кьезе. Дица кьезе бегьулищ? Щай бегьулареб, дов кьолев чи, вакъфу жинца гьабулев чи, вакъиф разилъанани, гьадав вакъифасул шартӀазда, гьадасе бокьиялда бокьараб бакӀалде расул гьабилаго. Досдаги гьикъичӀо бегьуларо дос пуланаб. Гьаб Комсомольскалда бугеб мажгиталъе кье гьаб гӀарац абунани кьезе ккола. Цойгиялъеги кье гьеб, бащда ин бащда дов цоялъе абунани гьебги кьела. Дос малъар гьабиларищ гьас? Досул гӀарац лъеда бугеб. Амма дос цо нухалъ вакъфуги гьабун, вакъфуялъул цӀаралда дица пулана гьаб мажгиталъе вакъфу гьабуна гьаб гӀарац абун кьун, нахъо хадуго гъолдаса вуссине досул ихтияр гьечӀо. Дос вакъфуги гьабун кьун тӀубана, гьанже хадув тӀатӀа вуссун дос гъовго вакъфу, гъовго жо хвезабизе досул ихтиярги гьечӀо. Жибго гьадинго вакъфуялъул цӀар бахъичӀого, просто садакъа хӀисабалда кьолеб гӀарац, гъоб гӀарац нахъе хутӀаниги, тӀокӀлъананиги, цойги гъолда гьабилесеб маслихӀат бугелъул буго иш тӀаде бачӀанани, цӀикӀкӀун маслихӀатаб жоялде буссинабизе дого чияс бегьула. Цоги суал. Вирд гьабулев вугониги, устарасухъе арабго ккола дун къабулав мурид гуро вачахъила гьабсагӀат, дие баркалаги кириги щиб. Вирд гьабулев вугони чи абураб жо батилаха. Устарасухъе арабго ккола. Гьеб бичӀчӀулеб жо. Гьанже жиб-жиб росулъ руччабазе лъаб-лъаб моцӀидасан цо-цо нухалъ гӀаги мажлис гьабизе бегьуларебищ? Жиб-жиб росулъ. Гьанже руччабаца лъидал рукъалъул агьлуялда бегьулареб ретӀел ретӀунеб бугеб. Гьаб руччабазени лъаб-лъаб моцӀиде гьабизе кколаро, жиб-жиб къоялъ лъаб-лъаб нухалъ гьабизе ккола руччабазе мажлис. Жиб-жиб росас рокъойги чӀужуялъе гьедин гьабизе ккола, гьабулеб гьечӀелъул гьанже, хӀакъикъаталда, росгицин чӀужуялъ вега абун вегун, вахъа абун вахъун, хӀалтӀе абун хӀалтӀун, гьединлъидал инаб бугеб гьаб дуниял. Цинги руччабазда лъикӀаб жо малъизе ккола, бихьинасе цӀикӀкӀун малъизе ккола. Квешай лъугьани цо квешай чӀужу, 70 квешасасаги квешай йикӀунила. ЛъикӀай лъугьанани лъикӀай чӀужу, 70 лъикӀав чиясасаги лъикӀайги йикӀунила. Руччаби квешал лъугьине гьукъе. Цинги лъикӀал лъугьине аре, руччабазе мажлис гьаризе бегьула, дибирасги гьабизе бегьула, низам ахӀун гъолгун, цинги руччаба жодорго рукӀуна, суалалги жодорго рукӀуна, проблемабиги, рокъоселги, къватӀиселги, гьей руччабазул хасго тӀалаб гьабулеб мехалъ бокьани, клубалде рачӀа бокьани, мажгиталде рачӀа бокьани, мадрасалде рачӀа бокьани, цоги бакӀалде. Цинги гьел чагӀазе низам гьабизе бегьула, лъикӀаб квешабги бицине. Цинги гьезул ургъелги бикьизе, гӀелмияб жоги бицине, руччабазул вопросалги рукӀунелъул. Цинги жодода гуро гьикъизеги бицинеги бегьуларел. Гьав вирд гьабулеб бугониги, устарасухъе араб мехалда, гьанже досухъе щвараб мех ракӀалда кколила, жив къабулав мурид гуро, гьанже вачахъила, гьедин жо ракӀалда ккани баракат щолищ? РакӀалде ккезени тӀадаб буго. КигӀанила гъоб суал бугоха, жинцаго вирд гьабулеб бугонигиха, толеб гьечӀониги, адабалда ругониги, гьай, устарасухъе араб мехалъ дун гьанже нахъе вачахъиларищ, дун къабулаго ватиладай? Цинги къабуллъун ватичӀони щиб дица гьабизе бугеб абураб жал ракӀалде ккеялдалъун баркат гьечӀолъи щолищила, гъолъул жиндир зарал бугищила муха? Зарал гьечӀо, чи кидаго вукӀине ккола. Дун къабул гьавила устарас. Цинги щай къабул гьабуларев, гьабизе бегьула абураб, дун къабулго гьавичӀого, нахъ чӀван вукӀинеги бегьула, нахъ чӀвазе рес бугеб гӀамалал дир ругелъул абун хӀинкъи хьулалда гьоркьов вукӀине ккола. Кидаго Аллагьасдасан хӀинкъун, Аллагьасдасан цинги къабул гьавия абураб хьулалда вукӀине кколелъул чи. Хавф-ражаалда гьоркьов вукӀине ккола бащадго Аллагьасдасанги, гьединго Аллагьасдасан бугеб линия лъидал, Аллагьасул лъидал гьидаяталъул букӀунеб линия, гъоб линиялдасан бугеб жо ккола, цинги аварагги, аварагасул ирсилалги, гӀалимзабиги. Дол Аллагьасул чи гьидаят гьавизе кканани бугеб нух буго доб. Дол Аллагьасда гьоркьоб бугебщинаб жо, Аллагьасде бугеб нухда, васитӀаясда гьоркьобги букӀине ккола гъобго, цинги хавф-ража, хьулги хӀинкъиги цадахъ букӀине ккола. Гьеб букӀине кколеб жо буго, гъолъул нилъее зарал гьечӀо, хӀинкъанагӀан лъикӀаб буго. Хьул лъунагӀанги лъикӀаб буго. ЦӀикӀкӀун хӀинкъун хьул хвезабизе бегьуларо, цӀикӀкӀун хьул лъун хӀинкъиги лъугӀизе бегьуларо. КӀиго бащад цӀунизе ккола чиясул рекӀелъ. Цоги къинаб жо къурбаналъе хъвезе бегьулищ? Къинаб жо абулаха гьанже къинлъизе гӀагарлъараб жо. Гъоб гьадинго къурбаналъе гуреги бегьуларил абула, ургьиб бугеб бече хвезабулеб букӀиналъ, исраф гьадин кколеб букӀиналъ. Йиго суннатаб къурбаналъе бегьунгутӀи щиб букӀине, гьадинго хъвезеги гъоб карагьалъананиги бегьунгутӀи гурелъул бугеб, карагьалъила гъоб, лъикӀаб букӀинаро. Живго къурбаналъе бегьуларел жо буго щиб? ЦӀакъго хӀалакъаб. Гьанаде хьул лъолареб жо къурбаналъе бегьуларо цо. Цинги цӀакъго рекъаб. Цинги гъодинго цӀакъго бецаб. Гьагъадин жиндир гӀайиб, рагьараб гӀайиб кӀудияб бихьулеб, рикӀкӀадасанго бихьулеб, лъалеб кӀудияб гӀайибалъул бетӀергьанаб жо гурого бегьунгутӀи букӀунаро суннатаб къурбаналъе. ТӀаде босараб назруяб, цинги паризаяб къурбаналъе цо дагьаб цӀодорго рукӀине лъикӀаб буго. Гъолъени цинги гӀин хъалхарабцин, гӀин бортлъарабцин бегьуларил абула. Нилъер гьеб паризаяб къурбан букӀунаро. Нилъ гӀадатияб суннатаб къурбан хъолел чагӀи руго. Паризаб къурбан хӀисабалда букӀуна, васиятго гьабичӀев пуланав хварав чиясдасан нилъеца хъолеб бугонани. Гьагъав чиясда нилъеца къурбан, цин полностью бикьизе кколеб къурбан букӀуна гъоб. Васият гьабун бугонани дица гӀадатияб къурбан хъве абун, суннатаб къурбан, цинги гъоб нилъедасан хъолеб гӀадатияб суннатаб жолъунги букӀуна. Гьанже къурбаналъе цо гӀемераб, доре ани ун гӀин бортлъараб абун, гӀуж бараб абун, рачӀ къотӀараб абун, гӀин къотӀараб абун, цинги цо гьитӀиналъун буго хӀатӀида заз хӀунсарагӀани жо абун жо букӀунаро. Баянаб цӀикӀкӀун хӀалакъаги гьечӀонани, баянаб цӀикӀкӀараб беццабги гьечӀонани, цӀикӀкӀун цинги рекъабги гьечӀонани, сахаб саламаталъун буго жо, ургьиб дагьаб мех бараб бугониги, къинлъизе, жакъа метер къинлъизе бугеб, гӀагарлъараб гуребха, гъодиналъун жо къурбаналъухъ хъвезе бегьула. БегьунгутӀи гьечӀо. Цо суал бугилаха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мугьруялдаса тӀаса. Гьеб мугьру дихъ буго. Гьеб хӀакъикъиябищ, ялъуни гьадингояб жойищ? Гьанже духъ бугеб мугьру лъида халалеб? Дунги жагьилаздасаги жагьил. Гьелъаха тӀаса лъугьи гьарулел. Бегьуларелъун батани гьеб суал кьезе тӀоцебе. Гьанже хъвара жо щиб? Гьеб Аллагь аварагасул мугьру, лъу баян, цинги аварагасул мугьру гӀемерал рукӀана. Живго аварагасул бугьналагалда гъоркьа мугъзада чӀвараб мугьру цохӀо буго. Цинги гъо букӀана родинка гӀадинаб, гъосул хъахӀаб кожа тӀомалда гъоркь дагьаб чӀегӀеркӀуяб коричневый цветалъул родинка гӀадинаблъун гьекъералъул гургинлъи, гӀанкӀудул хоно, маккил хоно гӀадинаб, халат ккараб. Точка букӀана жаниб Аллагьасул рахъаласан хатӀ хъвараб, кив мун ккананиги квербакъарав, кумек щварав бергьаралъун вукӀине вуго мун абу жаниб хъвараб. Гьал нилъеца мажгиталда чӀван вуго, как бан хадуб балагье, какилъ балагье, доре ани балагье абурал гьал мугьраби руго. Нилъер аварагасул мугьруил абун, цересел диназда, цересел тӀахьазда, цинги хӀалтӀулел рукӀаралъунги гъозул мацӀалда, гъозул цӀаразда хъвара гӀадинал мугьраби руго гӀемерал, гъо нилъер аварагасе гӀунтӀизабулел, цоги аварагасул рукӀарал, гъо суряния мацӀалъ ругел, цоги-цоги цере рукӀарал диназул мацӀалда ругел, гьадиналъунги жал. Гьал цинги мугьру, аварагасул мугьруил абун абула гьазде гӀамаб хӀалалъ. Гьазул цинги гъова, цинги савабазул тӀахьазда, цоги-цоги тӀахьазда хъван рукӀуна гьел. Цинги гъоб аварагасул бугьналагалда гъоркьа бугеб мугьру батӀияб буго, гьал батӀияб буго. Гьаб хъваралда, цинги кириялъул нухалда тӀалаб гьабизе бегьула, балагьизеги бегьула, хӀалтӀизабизеги бегьула. ЦӀакъго цинги Цоги суал. ТӀаваф гьабилелде цебе Абу ХӀанифа мазгьабалда каки кинаб къагӀидаялъ чурулеб? Каки чури батӀаяб гьечӀо, Абу ХӀанифал абун, АхӀмадил абун, каки чури батӀаяб гьечӀо. Каки чури ялъул букӀуна цо гӀисибикъиналъун бугеб жо. Мисалалъе, Абу ХӀанифал мазгьабалда, цоги имамазул мазгьабалда, нилъер мазгьабалда гӀадин масхӀу, бетӀералда масхӀу гьабиялъул цохӀо расалда гьабун гӀолеб гьечӀо. Цо мазгьабалда буго ботӀрол ункъил бутӀаялда масхӀу гьабизе ккола, цогиязул буго бащдаб бетӀералда масхӀу гьабизе ккола абун, цинги цо часталдан гьабизе ккола абун, гъодин гъол имамзабазул бокьарасул мазгьабалда букӀунеб хӀалалъ нилъеца каки чуризе ккола щвалде щун, гьитӀинаб точка махӀарим масхӀу гьабун течӀого, бащдаб бетӀералдаги гьабе, тӀоба бетӀералдаги гьабе масхӀу. Цоги щиб батани гъозул мазгьабалда гьабизе кколеб жо гъодин гьабе, гъозул мазгьабалда сунца биххулеб батани, гъо биххиялдалъун биххаралъунги вукӀа. Абу ХӀанифал мазгьабалда нилъер къасд гьечӀого чӀужугӀаданалда гьан хъваялдалъун каки чури биххуларелъи нилъеда лъала, гьеб лъай ккола гъосул мазгьабалда каки чури. Гъосул мазгьабалда сунца биххулеб батани, цоги мисалалъе би бачӀанани биххула гъосул мазгьабалда. Би бачӀараб мехалъги биххуларо нилъер мазгьабалда. Нилъер мазгьаб биххула гьечӀо абун биги бачӀун, Абу ХӀанифа мазгьабалда биххуларо абун чӀужуялда кверги хъван, кӀиябго данде, кӀиялъулго бигьалъиги данде гьабун букӀине бегьуларо. Гьагъадинаб къагӀидалда соблюдать гьабизе ккола цӀуни. Абу ХӀанифа мазгьабалде лъугьун вугищ мун? Вуго. Ватан досул мазгьабалда букӀунеб хӀалалъ чурун батани, досул мазгьабалда букӀунеб хӀалалъ биххизеги ккола дур гьеб. Дозул мазгьабалда чӀужугӀаданалда хъинтӀиялдалъун биххуларо, би бакканани биххула. ТӀокӀаб дида лъалеб батӀалъи гьечӀоха. Биги баккун, чӀужуялдаги хъван тоге. Цоги хӀежалдаса нахъе рачӀунелъул сайгъат кинаб заманаялъ босун лъикӀаб букӀинеб? Къурбан къоялдаса, гьажир, сайгъат, мисалалъе, сайгъат кинса босананиги, кида босананиги, цо заманги холареб, бигьалъиги бугеб, цинги кигӀан кӀвани учузабги бугеб, кигӀан кӀвани лъикӀабги бугеб, цинги сумкалъул бакӀги кколареб, дуего гӀакъуба-къварилъиги гьечӀеб хӀалалъ босиларищха? Цинги хӀежалдеги ун, зулму дудаги гьабун, зулму цинги гӀадамаздаги гьабун, гьанив щвараб мехалъ кепкил пайда гьечӀеб барахло босичӀого. Цинги босичӀо, чара гьечӀелъун бугеб жоги босе, босараб жоги хӀежалда гьоркьоб, хӀежалда гъорлъ босичӀого, хӀеж лъугӀун хадуб босе. ЛъугӀун хадубцин гӀебеде унел ратани, хӀеж байбихьилалде босе. Гъодинаб къагӀида гьабе, цӀодораб къагӀида. Цоги къурбан къоялдаса байбихьун лъабго сордо Минаялда балелъулдила, дов лъабабго къоялъги чӀимхал рехулищ? Рехула. 49 яги 70 чӀимих. Гьадаб хӀежалъул ГӀарапалдаса хадусеб кӀудияб бакӀ ккола Минаялда бугеб лъабабго сордоялъ. Гьеб гӀибадат, гӀамал Минаялда буго. Масжидул ХӀарамалда бараб каказдасаги Минаялда бараб как гьеб мехалъ хирияб буго. Гьадаб Минаялда рукӀине ккола, сардалги дора разе ккола, къоялги дора разе ккола, гӀадада рукӀинчӀого, чӀимих рехи гури, хутӀараб чанго гӀибадаталда, гӀамалалда, Къуръан цӀалиялда, цинги салават битӀиялда, букӀине кколеб вагӀза-насихӀат гьабиялда, исламалъе цинги дагӀват гьабиялда, малидал цӀалиялда, ахӀиялда, гӀибадат-гӀамалалда рукӀине кколеб бакӀ буго доб, гӀибадаталъе гӀоло. Муна абулелъун буго жо, Мина абулеб жо ккола Аллагьас рахӀмат, Аллагьас цӀоб, Аллагьас цинги жо рещтӀунеб бакӀ абулеб жо. Аллагьасул рахӀмат-цӀоб рещтӀунеб хӀалалъ рукӀине ккола доб бакӀалда. ЧӀимхалги рехизе ккола доба, сардалги разе ккола дора, букӀине кколеб гӀибадат Миналда гьабизе ккола. Я. ТӀоцебесеб къурбани къоялъ рехула цохӀо анкьго чӀимих, хутӀараб хадусеб кӀиго къоялъ рехизе ккола 21 чӀимих. Гьеб кӀиабилеб къоялъги бакъ тӀерхьинегӀан дова хутӀани, лъабабилеб къоялъги рехизе ккола цоги 21 чӀимих. 2-ги 1-ги рехе тӀаде. Гьаниб буго, батги хатму гьабунги руго, гьанже гьавги, азе руго жо лъица гьаниб лъица гьабила. ЧӀагояв жиндир устар хвараб мехалъ чи чӀагояв устарасухъе ине ккола, ине рес рекъарабго. ТӀадаб буго ина. Хварав устарасул тарбиялда цоги чӀагояв устар щолагун хутӀуларо. Гьанже тӀаде вачӀарав чӀагояс гъов я гӀодов гуро вачунев, эхеда гуро цӀалев. Гьав вуго досулгун къотӀи-къай гьаби. Бачун кверго цев къотӀи-къай гьабулеб жоги гуро доб. РакӀ-ракӀалъ унго-унго, жакъа чӀагоялъун вугев устарасухъеги ун, досул балагьиялда гъоркь живго вукӀине уна гъодосухъе. Цинги хатмуги гъоркь вукӀарас кьунаниги гӀола гьасе, гъодин баччун инев вукӀун гьасул гьаб. Цинги гьикъизе бокьана гъос гьикъила, дица хатму гьабула, салават битӀула, гьадинаб жо букӀана, абураб жо бугеб жо бицина гъос. Жуго щвараб бакӀи бицина, гьабулеб жоги бицина. Цинги жиндего хӀукму-хӀал цӀияб бачӀунищали бихьизе. Цоги суал буго. Эбел-инсуца абула, хӀалтӀиян дун чӀун вуго, динияб нормальный бакӀ щвезегӀан. Диналъ щиб хъунгали? Щиб гьабилеб хъвалев гъос? Гьанже динияб нормальный бакӀ кисаха щвелеб? Гьанже налоговый инспекциялъ ин ккелехъе. Гьанже динияб нормальный бакӀил абун, жакъа нилъер хӀукуматги, хӀукуматалъул хӀалтӀабиги хъулухъалги диниял рукӀунаро, расмиял рукӀуна. Цинги нилъер диналдехун цӀикӀкӀун рекъараб. Диналде рекъараб гьечӀониги, диналдехун мухалифа данде кколареб гьечӀегӀан заманаялъ гьеб хъулухъ бегьулелъун букӀуна. Нилъер диналда хӀалал гьабураб жо хӀарам гьабулеб гьечӀеса нахъе, нилъер диналъ хӀарам гьабураб жо хӀалал гьабулелъун гьечӀегӀан мехалда доб хъулухъалда чи хӀалтӀизе бегьула, доб динияб букӀине кколаро. Расмияб букӀананиги, гьес бикъуге, хъамуге, нилъерго бацӀцӀадаб диналдехун данде кколареб жоги гьабуге, цинги гьеб хъулухъалда чи хӀалтӀизе бегьула.